Itu di situ sudah. Ya. Lepas buang kayumu itu kayak buang. Itu nak toke nah. Lihat gayanya toke. Baru ada suara aku, enggak apa-apa kan, Kek? Dapat. Petualang sejati. Yang kurus-kurus aja begini, Bim. Oh, tangan kecil di orang tuh. Di situ aja lagi, di situ lagi. Ending. Ayo, masalah petek kok. Anjir. Bulan. Aduh. Ah. Wah. Nice. Semangat, bentar lagi kita sampai. Udah kedengaran suara airnya. Satu jam 15 menit ya kita jalan kaki tadi ya. Yo. Woi, zuhur. Bang. Ini Tembalang bawah. Kita udah sampai. Dapat coy. Wah, sampai. Oh, ada orang di belakang. Kopiku mana? Kopi. Wach, licin wach. Aku hampir terjatuh. Hei. Yo, bentar lagi kita lihat air terjunnya. Kelihatan. Sana air terjunnya. Licin kah? Hati-hati sini kawan. Jalannya licin. Aman. Hah? Salah jalan guys. Padahal udah kelihatan tapi kita salah jalan guys.
Ternyata salah. Kita salah jalan. Terlanjur. Terlanjur. Sudah ada bawah, sudah ada. Hah? Benar aja, Bang. Real air terjun dalam hutan. Spot Kalimantan. Uch. Uch. Walaupun bersandal tetap juga licin. Hajar. Ntar kita masukkan supaya aman, kita pakaikan dulu anunya. Waterproofnya ini. Ini ditaruh di tas. Digantungin. Oke. Belum masuk semua. Mentok kah sudah itu? Mau berenang juga. Lihat sini. Itu tuh. Di dalam tuh. Coba kau naik ke kayu itu. Kita pakai waterproof dulu supaya aman. Kayak HP. Aman lagi kan? Bentar lagi kita akan ketemu air terjunnya. No skip. Kelihatan Bung air terjunnya Bung. Oke, ajib. Sampai juga di air terjun Tembalang. Sekarang finish. Ajib. Perjalanan 1,5 jam dari parkiran ke sini. Oke, Bray. Sampai. Sinilah. Kaum ketinting. Tim selebgram. Sama Bimas tim selebgram.
Terjun Tembalang, Kecamatan Tegah, Kabupaten Berau. Dalam boy. Udah aku. Lupa aku di mana. Korekmu tadi. Oh ya udah, kalau nggak mau keluarkan pakai tangan aja gitu. Berapa menit kita dari sini ya? Perbandingannya di perbandingannya. Ikan.
4 kilo. Muter dulu. Nah, sampai. Yo, depan cepat yuk. Bayar. Berapa? Berapa?